Doyus hoó de, zibáttu honó gairot nái. Biri, ziyain, zena gorér, rol lombor or mazé hotá hoór, befordaye solér, enju wagera mane sóri gorér. Manúic íbar beçi loi, zí loi, ar zon loi, zeén mone hoó thattha gorér, acer. Manúic íbattú honó gairot nái, manúic íbaye mana no gorér, manúic íbaye kessú no hoór. Íba óilde begairotta manúic, e begairotta manúic íba óilde doyus. E begairotta manúic íba óilde doyus. E doyusor uore Allah subhanahu wa taala jonnot haram gorí diye. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Shar'i fatawa Aron Kahal e mojmuar tamam muazzaz ulamaye keram, murubbi hazarat, juwan bái beradar ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa taala onora beggúnore bála rakók. Añí aijja onorar samne Rasulullah sallallahu alaihi wasallame Musnade Ahmodor uggwá hadisor mazé tin kisimma maincór uore Allah subhanahu wa taala ye jonnot haram gorí diye buli hoiye, e tin kisim manúic ín hontará, hotá yíanore onorar samne wazahat goríbolla buli házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiine keram, Musnade Ahmodor 5372 lomboror sóhi hadisor mazé Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hoiye de, ثلاثة قد حرم الله عليهم الجنة. Tin kisimma maincór uore Allah subhanahu wa taala ye jonnotore haram gorí di félaiye, العياذ بالله. Tin kisimma maincór uore Allah subhanahu wa taala ye jonnotore haram gorí di félaiye. Ek lombor, مدمن الخمر, córab or mazé dub maijja manúic ókkolor uore, córab hade manúic ókkolor uore Allah subhanahu wa taala ye jonnotore haram gorí di félaiye. Ó córab haijje báiyain ókkol, ó yaba haijje báiyain ókkol, Nobir hadisore bála gorí fúni lo. Tuñí yaba hoódde óile, tuñí córab hoódde óile, Allah taala ye tuáñr uore jonnotore haram gorí diye de no né, tuáñttu jahannam za foribó de no né báiyain. Ítalla yaba hána, córab hána bad di félo, yaba hána, córab hána bad di félo. Dui lombor or mazé, والعاق, nizor maa bafor naformani goróinna wala maincór uore Allah subhanahu wa taala ye jonnotore haram gorí di félaiye, العياذ بالله. Ó nizor maa bafor naformani goródde fuain ókkol, ó nizor maa bafor naformani goródde báiyain ókkol, Allar waste nizor maa bafor naformani gora bad di félo. Nizor maa bafor naformani gorídde óile Allah taala ye jonnot haram gorí diye de, hé etebare jahannam za foribó de no narattu. Ítalla nizor maa bafor naformani gorídde báiyain ókkol, añára nizor maa bafor naformani bad di félai, nizor maa bafor loiyóre bálaye bortau gorí. Tin lombor or mazé, والديوث. Allah subhanahu wa taala ye doyusor uore jonnotore haram gorí di félaiye, العياذ بالله. Doyusor uore jonnotore haram gorí di félaiye. Ó doyus ókkol, añárar uore zodi Allah taala ye jonnotore haram gorí di félaiye de óile, añárattu jahannam za foribó de no né. Ó doyus báiyain ókkol, ebela nobiye doyus háre hoó tar tarif gorér, الذي يقر في أهله الخبث. Doyus hoó de, ze manúicor birí, ze maincór zí, arek zon loi zena gorér, arek zon loi rol lombor or mazé hotá hoór, beforda solér, zeén mone hoó solér, manúic íbaye dekí baade yó, manúic íbaye zani baade yó, nizam mari táke, íba óilde doyus. Nobiye hoódde. E doyusor uore jonnot haram, Allah taala jonnotore haram gorí di félaiye. Sheikhul Islam Ibnu Taimiya rahimahullah rahmatan wasi'atan, tañí Majmu'ul Fatawa mazé leikké de, والديوث الذي لا غيرة له. Doyus hoódde zibáttu honó gairot nái. Birí, ziyain, zena gorér, rol lombor or mazé hotá hoór, befordaye solér, enju wagera mane sóri gorér. Manúic íbar beçi loi, zí loi, ar zon loi, zeén mone hoó thattha gorér, acer. Manúic íbattú honó gairot nái, manúic íba mana nogorér, manúic íba kessú nohór, íba óilde begairotta manúic, e begairotta manúic íba óilde doiyus. E begairotta manúic íba óilde doiyus. E doiyusor uore Allah subhanahu wa taala jonnotoré háram gorí diye. Ibnu Hajar Al-Haitami rahimahullah Az-Zawajir an Iqtirafil Kabair or mazé leikké dé, "الديوث الذي لا غيرة له على أهل بيته." Doiyus óilde nizor bou, nizor zi, mane ze zena gorér, beháya solér, beforda solér, rong lombor mazé hotá hoór, iín somporke manúic íbattú honó gairot nái, iín somporke manúic íbattú diyan nái, ze mone hoó eriyá raikké. E eri diya raikké dé, e gairot sára manúic íba óilde doiyus, e doiyusor uore Allah subhanahu wa taala ye jonnotoré háram gorí di félaiye. Ó doiyus báiyain ókkol, Allar hañsé touba gorí félo. Doiyus no boniyo. Nizor ziyóre, nizor biwiré hefazot goró. Nizor ziyóre, nizor biwiré forda modi solo. Nizor ziyóre, nizor biwiré forda modi solo. Zodi añára ebáfe nizor ziyandóre, nizor bouwandóre, nizor biwiré mare diya raikké dé óile, añára gairot sára zodi boi táikki dé óile, begairotta boni boi táikki dé óile, añára doiyus bonar karone añárattú jahannamor mustahek bana foribo, añára jonnot no faijjum báiyain ókkol. Ítalla Allar waste doiyus no boni añára, añára doiyus no boni, añára doiyus no boni, añára doiyus no boni báiyain ókkol. Ítalla báiyain ókkol, añí añár Rohingya zuban buzé de beggúnore hoiyum de Allar waste. E tin kisimma manúic inor bútore zodi añára táki de óile, Allar hañsé touba gorí, aijjó somoi asé, aijjó somoi asé, aijjó somoi asé. Allah subhanahu wa taala Qurane Kerimot hoiyé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، توبوا إلى الله توبة نصوحا. Allah hoór, tuáñra Allar hañsé háles touba goró, Allar hañsé háles touba goró, touba nasuha goró, háles touba goró. Ítalla báiyain ókkol, aijjó somoi asé, háyat táite, moribar age age Allar hañsé touba gorí, moribar age age háyat táite Allar hañsé touba gorí. E tin kisimma manúic añára boinní de óile, Allar hañsé toratori touba gorí félai, Allar hañsé toratori touba gorí félai, Allar hañsé toratori touba gorí félai báiyain ókkol. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore e tin kisimma manúic no bonibálla, e tin kisimma manúicor bútottu no óibálla, Allah subhanahu wa taala añára beggúnore toufik douk. اللهم آمين. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.